Ассаламу Ӏалайкум. Коронавирус дош ца хеташ болуш болу кӀентий буй. Шайн берг бала шайн текхо дог кхадогӀий шу? ТӀаккха кхидӀа дош ца хета мегар ду шуна. Дош ца хета, шайн матто дуьйладо лела, тӀекхаччалц. Вовшах детта, вовшах хьошалгӀа лела, салмиш де. Амма нагахь санна шайн чуьра верг, шайн лулахара верг, шайн юьртара верг, шайн махкара верг, шайн ларвар а, тӀаккха шайн чохь ларло, шайн бога де, лоьраша Ӏедало. АллахӀа массо а зенах, зуламах лардойла шу. Шу массо а бусалба нахах. АллахӀа Ӏалашвойла массо а воккханах. Вон ду шуна. Иштта тахана хӀокху мерча хилла йолуш йолчу шланг бахьанах шуьца вахийна хӀара къамел далла омра хилла соьгахь. Укхул хьалха ялх дийнахь, инсан сахьтехь, шийла хиш хьоькхуш, дегӀ шелдина, чу са далийча, я да а хӀоттийна, ламаз да сайн гӀуллакхе хьажа, кхин бен, инсан сахьтехь тӀаьхьа болх бича, бен кхин чу са далаш воцуш, 39, 40, кхидӀа а вац ца даккхалуш, молха мелчий, гӀуллакх ца хуьлуш, иштта хьал дара. Пехаш оцу вирусо забить дина, цӀий чу кислород ца кхочуш. ХӀинца хӀара трубка чу вала хӀинца кислород дахаш ду. ТӀаккха оцу кислород даар бахьанехь, дагар вахьдаьлла, дегӀ чу жима гӀора а деана, хӀума кӀиллах ца еана йолуш, яа ма еана. Иштта АллахӀа царна шен къинхетам царна хӀокху беркат тӀе валийна. ИншаАллахӀ, Аллахьна лаахь, кхунах хьалха а вер ву. Амма шуьга дехар ду. Ларлахьара шу. Самаваьлахьара аша. Дашахьара шу балхах. Аша лело дезаш дерг уггар хьалха пайхамар волуш хиллачу дуьйна, заман чохь дуьйна, хьадисашкахь, дийцаршкахь лелийна болуш болу болх хӀара санна гӀуллакх шайна тӀе хӀоттаделча, дийцина хьан дийна вахьа дихкина шу дӀадала хууш ду. Тахана лоьраш дӀадала хууш ду. Тахана хӀокху Францехь, со Францехь ву, Ӏедал нахана тӀаьхьа а довлуш, шайн чохь хьахьара шу бохуш лелаш ду. ТӀаккха уьзза хьал шайца лела а ца дойтуш, нах, вайнах, Делан шен дуьхьа. Оцу Ӏедале, оцу лоьрашка ладогӀий, хӀокху балхах даша а даший, самавеш хилахьара шу. Дала Ӏалашдойла массо а.